Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа, астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Ухатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Нанҳәа мза 14 ихьыԥшым зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара иамшуп. 33 шықәса раԥхьа ақырҭуа ир бџьарла еиқәных Аԥсны иақәлеит. Зықьҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәеи аиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәеи рыжәҩа еибырҭеит аԥсадгьыл ахьчаразы. 65 шықәса ихыҵит Аԥсны афырхаҵа, аполитикатә партиа «Амцахара» алахәыла Реваз Тапаӷәуа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Гали Тҟәарчали араса аус адызуло анаплакқәа русушьа гәеиҭеит. 33 шықәса ҵуеит Қырҭтәылеи Аԥсни реибашьра иалагеижьҭеи. 1992 шықәса, август 14 рыҽны, Қырҭтәыла аҳәынҭсовет архәҭақәа Аԥсны иалалеит. Раԥхьаӡа дара ирҿагылеит Очамчыра араион Уахәреи ақыҭан иҟаз ареспублика аҩныҵҟатәи ар рполк аруаа. Аха амчқәа еиҟарамызт. Убри азоуп дара ԥынгылада Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла аҟынӡа изааиз. Араҟа иҟаз аидыслара анаҩс Аҟәаҟа амҩа иқәлеит ақырҭқәа. Иахьа, агәаларшәара амш аҽны, Аԥсны анапхгара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәатәи «Ахьӡ-аԥша» апарк аҿы игылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵани Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекси рҿы. «Ахьӡ-аԥша» апарк аҿы шьыжьнаҵы ауаа аизара иаҿын. Иааидгылан еицәажәон, иргәаладыршәон 33 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа минуҭк ҿымҭрала иргәаладыршәарц азы арахь иааит аҳәынҭқар ахада Бадра Гәынба, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, ауаажәларра. Сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз, зтәыла хәыҷшьала изкәабаз, иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сахьнеилак ицыцуп рыԥсы, рыԥсахара гәыӷроуп са сзы. Аԥсны иазынзыжьыз ауас, сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз. 33 шықәса раԥхьа Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, хацәнмырха уи ахьчаразы игылеит Аԥсны аҵеицәа реиԥш ҳаиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәагьы. Аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь хлымӡаах заҳаз аҭынч уааԥсыра рцәа инҭаӡыӡеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа усҟан иазыҟаҵамызт, аха гәкажьрак ҟамҵакәа ирымаз рабџьар шьҭыхны аӷа иҿагылеит. Ҳаидгылара иаҳзаанагеит аиааира, рҳәон аветеранцәа. Ари ҳшақәымгәыӷуаз иҟалаз усуп. Насгьы ҳара ҳажәлар аибашьра иазыԥшӡамызт ҳәара аҭахума? Изыԥшӡамызт. Аха аҭагылазаашьа ус ианаҟала, ҳажәлар еидгылеит, хәыҷи-дуи, ҳашьцәа ҳадгылеит. Аиаша, ишыжәбо, аиааира агеит. Иахьа аамҭа бзиа ҳҭагылоуп, Анцәа иџьшьаны ҳажәлар еидгылар, пату еиқәырҵар, ирыцҳаибашьар, еилибакаар. Ҳәара аҭахума, аԥеиԥш бзиа ҳзыԥшуп. Мы через гору перешли, нас было много тогда. Мы были некоторые без оружия, мы, например, приехали без оружия, оружие в бою добывали. За одним человеком безоружные 10 человек ходили. Ну, потом уже, когда освободили Гагры, уже оружия достаток был. И народ себя почувствовал чуть-чуть увереннее. Но мы не хотим ни с какой стороны, чтобы дети страдали, чтобы матери плакали. Мы желаем, чтобы всегда был мир. Мы не за убийство, мы за мир. Пускай наши ребята, которые погибли, пускай будут в нашей памяти. Мы будем их вспоминать каждый год, пока мы живы. Ҳәарада, анацәа рзы иуадаҩын ирыхшаз аибашьра адәахьы рдәықәҵара, аха дара еилыркаауан рыда ԥсыхәа шыҟамыз, ирацәоуп зыҵәҩаншьап зцәыӡыз. Ан дзусҭазаалакгьы сыҷкәын уца ҳәа лҳәаӡомызт, аха арахьгьы аиааира ҳҭахын, избан акәзар, иҳақәлаз аӷа дықәҳцар акәын, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡамызт азыҳәан. Сара схаҭа зегьы анацәа ус акәхарын, ишьапы дыназаргьы, инапы иара иԥсы ҭандаз ҳәа акәын сшыҟаз, зегь убас акәын, аха Анцәа иҳаҭәеимшьеит, рхы ақәырҵеит, аха абзиарақәа ҟалааит, Аԥсны адунеи хынаӡааӡо аибашьра Анцәа иҟоумҵан, избан акәзар, даараӡа ишәарҭоуп, ишәарҭоуп. Анцәа сиҳәоит сара, например, рныкала еиԥш уаха санышьҭало, Анцәа аибашьра Анцәа иҟоумҵан ҳәоуп ишысҳәо. Абри 90-тәи ашықәсқәа раан ишыҟаз еиԥш, иааидыслан иааҟәыҵуазар акәхап ҳәа ҳгәы иаанагеит, аха ихҵалакгьы рышҳама ирҿыҵуаз абарҭ ҳаӷацәа иҳақәлаз, урҭ рышҳама аанкылашьа амаӡамызт, ҳаҷкәынцәа рҿамкылазҭгьы. Даара ҳгәы ҳнархьт, аҿар дәықәлеит, абыргцәа аԥхьа идәықәлт, аха аҿаргьы абыргцәа ирывагыланы рызегьы ашәарыцара шәақьқәа кны, абас мацара Аԥсны ахақәиҭразы ааргеит. Сара сгәанала, абри иаҩыза рыцхә уаҳа Аԥсны иамбо. Аԥсны акәым, иара адунеи зегьы иамбааит. Аԥсуа жәлар рзы нанҳәа 14 илахьеиқәҵагоу мшны иаанхоит. Ҳажәлар агәаҟра аамҭа ианҭагылаз аӡәк еиԥш зегьы аидгылара рылшеит. Уи иабзоураны иахьа иҳамоуп зхы иақәиҭу, ихьыԥшыму аҳәынҭқарра. Ҳара иҳуалуп аԥхьаҟа уи аихаҳареи аизырҳареи, иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ҳажәлар рзы даара иуадаҩу аҭоурыхтә даҟьоуп. Ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи амҩа ианықәгыла аамҭоуп. Зқьҩыла ҳаҷкәынцәа, ҳфырхацәа, ҳабацәа еиқәдырхеит аҳәынҭқарра. Иахьа уазхәыцуазар, дара инарыгӡаз амҩа, изнысыз амҩа ҭоурыхтә мҩоуп. Иахьа абра иаҳбоит анацәа зыҷкәынцәа зцәыӡыз, аҷкәынцәа дунеихаангьы ҳҭоурых иузанымхо хьтәы нбанла ианыло роуп. Иахьа ҳазхәыцроуп даҽазнык ҳазнысыз амҩа, инаҳгӡо ҳусқәа рҟноума, иаҳҳәо ҳажәақәа рҟноума, абри аамҭа азымгьежьратәы аҽырӷәӷәара аҭахуп, ҳажәлар ракзаара аҭахуп, агәра ганы сыҟоуп, иагьа ҳҽеибаркны, пату еиқәҵаны, ҳажәлар рызхәыцра ҳарԥшыр, дунеихаангьы ас еиԥш иҟоу аус ҳажәлар рҿаԥхьа игылаӡом. Ари агәалашәаратә мшы аҳаҭыр азы, Аԥсны раԥхьатәи ахада анышә дахьамадоу имемориалтә комплекс ахь ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Минуҭктәи ҿымҭрала иааҭгылон агәалашәарақәа еимнадо. Жәаҳәарада, нанҳәа 14 Аԥсны аҭоурых ацаха ҟаԥшьҵас иагәылго хашҭра зқәым рыцхәуп. Аибашьцәа ирҳәон ирхыргаз ахҭысқәа ргәалашәара шырцәыуадаҩу. Аамҭа ахәрақәа рӷьоит рҳәоит, аха агәалашәарақәа шыҟац иаанхоит ҳәа азгәарҭон дара. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирхамышҭлароуп иахьа ҭынч ԥсҭазаараҿы инхартә иҟазҵаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа гәымшәақәа рыхьӡқәа. Егьа аамҭа царгьы, ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара кашәара ақәлом. Дара иҳарҭаз аҭынчра, аԥсҭазаара ҳара еихаҳауа ҳцалароуп ҳәа азгәарҭон ауааԥсыра. Фатима Гергиаԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба 1992–93 шықәсқәа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагеижьҭеи 33 шықәса аҵра инамаданы ааԥхьара ҟаиҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп нанҳәа мза 14 аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы зегь раасҭа ишьаарҵәыроу адаҟьақәа ишыруаку. Хашҭра рықәым ҳажәлар ҭынч рыдгьыл аҟны анхара-анҵыразы, аизҳазыӷьаразы рзин ахьчара зхы ақәызҵаз ҳфырхацәа. Ари амш аҽны ҳаҭыр дула даҳгәалаҳаршәоит ҳмилаҭтә ԥхьагылаҩ, Аԥсны Аҳәынҭқарра актәи ахада Владислав Арӡынба. Уи еицакра змам, аха ачҳареи, аиааиреи, агәрагареи дырсимволны дҟалеит. Ҳара иаҳхашҭуам хатәгәаԥхарала иааны иарӷьажәҩаны иҳадгылаз, ацхыраара ҳазҭаз зегьы ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Нанҳәа 14 Аԥсны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара иамшуп. 33 шықәса раԥхьа абри амш аҽны ақырҭуа ир бџьарла еиқәных Аԥсны иақәлеит. Зықьҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәеи аиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәеи рыжәҩа еибырҭеит ҳаԥсадгьыл ахьчаразы. Ҩаԥхьа Аԥсны иқәыҩуеит ааԥхьара шәнеибац. Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи рхы ахҭнырҵеит аиааира. Ҳҳәынҭқарра ахи аҵыхәеи иахьа лахьеиқәҵароуп, иргәаладыршәоит агәымшәақәа. Ашәҭқәа шьҭарҵоит аҳаҭгәынқәа рҿы. Арҭ архивтә кадрқәа акырынтә ҳрыхәаԥшхьеит, ахҭысқәа мҩаԥысуеит Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿы. Август 14, 1992 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз иамшуп. Уи аҽны Аҟәа асааҭ 12 рзы имҩаԥысран иҟан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет асессиа. Уаҟа Аԥсни Қырҭтәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьа иалацәажәараны иҟан. Аха уаанӡа ашарԥазы Егры аҳәаа иахысны ақырҭуа архәҭақәа Аԥсны иақәлеит. Макьанагьы цқьа иҟаз еилкааны ишырзымдыруазгьы, Ухәреи игылаз аҩныҵҟатәи ар рполк аӷа иҿагылеит, аха амчқәа еиҟарамхеит. Усҟан Очамчыра амилициа аиҳабы идҵала уаҟа аус зуаз Мераб Кьышьмариа ддәықәҵан Егры аҳәаа ашҟа иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы. Ҭалахьан ҳәа атанкқәа мааиӡацызт усҟан, аха разведгруппа ҭалахьан. Ну, аԥхьа анцо, атанкқәа раԥхьа ауаа разведкагьы аарымҵо, убырҭ роуп еиҿых ҳаҳҭқәа агвардиа игылаз, егьи. Ус абри администрациа аиҳабы Гәыргәлиа абас дытҟәаны игара иалагахьан. Убри захҭыс цон. Ирыпҟаз аан, иршьыз даан уа, убри аҽныҵәҟьа. Нарсиа ҳәа рыцҳа аԥхьа иршьыз убри, убра ашьа иҿакуа дкажьит. Слахә аганахьалоуп, атрасса ҿыц ала арахь Очамчыра санааиуа. Убри убра дышьҭан. Абас асааҭ 12 шааз, абас 11. Нас ауп атанкқәа анҭалаз. Атанкқәа, агрузовой машьынақәагьы дәықәлеит. Раԥхьатәи амш азы 50 инареиҳаны аибашьыгатә техника рыманы, бџьарлеи џьаԥҳанылеи еиқәных-еибыҭаз 2000-ҩык рҟынӡа аруаа Аԥсны иақәлеит. Очамчыреи Гәылрыԥшьи иалсны Агәыӡера аҿагылара ҟазҵаз ҳарԥарцәа рымч мырхакәа аҳҭнықалақь иалалеит. Аха ақырҭқәа ззыԥшӡамыз аҿагылара аадырԥшит аԥсуаа ацҳа ҟаԥшь аҿы. Абраҟоуп раԥхьатәи ахырӷәӷәарҭас иахьалырхызгьы. Уажәшьҭа еилкаан ақырҭқәа ҽыҵгас иҟарҵаз аихамҩа ахьчара шымцыз, урҭ ргәы ишҭаз мышкы-ҩымш ирылагӡаны Аԥсны анапахьы аагара. Аибашьрахь рзын артиллериа умазар ауп, егьи умазар, уи усҟак ааӡамызт. Иубарҭан, ну, аҽырхиара иаҿын, аха ҳахьымӡеит. Арҭ аихамҩа ахьчара ҳәа ахьӡ ҵаны рхы иҭаз ҽакы акәын. Ус ргәы иаанагон мышкы-ҩымш рыла Аԥсны зегь ҳгоит ҳәа. Уа иаԥырхагахазгьы ауп, азвездистцәа ацҳа ԥыржәан, егьи мышкы-ҩымш иааннакылеит, наатәи иган. Азвездистцәа дара иҿаххы иаан усҟан. Азвездистцәа абри Кобалиагьы урҭ команда иԥыржәан ацҳа убра иааннакылеит атехника аиҳабы. Ус ҳахианы рнапқәа еиқәыршәны итәӡамызт, ирылшоз ҟарҵон, аԥара изыргеит, абџьарқәагьы, автоматқәагьы, агвардиагьы ибеиншәалан ацара иаҿын, аха ҳахьымӡаӡеит. Ара убри заар иаауаз уаҿагыларц азыҳәан са избаз, уаҩҵас уҽазааӡан уаазар акәын. Иазгәаҭатәуп август 14 аԥхьа ицоз ахҭысқәа абзиахь ишкылнамгоз. Иҟан агәҩара Қарҭаа рганахьала аибашьра алагаразы. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынбеи Жәлар Реизара адепутатцәеи Қырҭтәыла анапхгара рышҟа еиуеиԥшым ажәалагалақәа рышьҭхьан, аха уи аҭак аҭыԥан арахь иаарышьҭит атанкқәа, аԥсуаа рыԥсадгьыл аҟны уаҳа имҿио аҭагылазаашьа рзаԥҵаразы. Уаанӡа ишцоз аусқәа рыла хырԥашьа амаӡамызт. Аха абас иаарлас иаалырҟьаны абри заҵо, уаанӡагьы иҭалахьан, зны Ԥсоу аӡы ржәуазшәа, ицан иаауазшәа, егьусшәа, аиҿыхарақәа аан, даараӡа аиҿыхрақәа ӷәӷәақәа аан. Аха аибашьра шаалаз мҩашьаӡомызт. Иубартә иҟан аибашьра аҟынӡа ишнеиуаз. Избанзар, рхымҩаԥгашьа даараӡа уизоуноуп, агвардиагьы анахь ишахәҭаз Владислав иԥсаҭа шкәакәахааит, уи аилкаара змаз, еилимкаауази, аҩызцәагьы имамзи уи егьи, аха абри аҽныҵәҟьа ицоит егьи ҳәа уи идыруеит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Са избон уа Арӡынба ихрана ҳанааз иааиқәаз аҷкәынцәа зысцәа зегьы аилкаара змақәаз, анаанҭ иарҳәозгьы акәхарын, аха убри захҭысгьы аан Арӡынба, са санааз ахранаҿ убра ҳангылаз, абри Қарҭынтә иааит аделегациа. Аибашьра ҟалаанӡа убра санааз. Иааит аделегациа КГБ аиҳабы инаркны, ирацәаны аминистрцәагьы абри иацәажәарц азы. Ну, Арӡынба ицәажәашьа жәымдыруа, иҟазшьагьы, Уи азыҳәан иуҭоз иара. Убыс драцәажәеит, КГБ аиҳабы дгылан дцеит. Август 14 аҽны Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба ахҭысқәа рцашьа ахәшьара аҭаны аԥсуа телехәаԥшрала ампыҵахалара иааз рҿагыларазы иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз ақәҵара рылеиҳәеит. Владислав Арӡынба ҳтәыла иқәынхоз амилаҭқәа зегь рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Агрессия вооружённых сил Госсовета сняли демократическую маску с нынешних лидеров Грузии и показали истинные намерения по отношению к Абхазии. С нами хотят говорить только на языке пушек и автоматов. В этот трудный для нашей Родины час я обращаюсь к каждому её гражданину, какой бы он национальности ни был: встаньте на защиту Абхазии. В таком единстве мы непобедимы. Аибашьра ишалагаз заҳаз аԥсуаа аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Раԥхьатәи амш азы ахҭыс хадақәа Аҟәа имҩаԥысуанаҵы, ақырҭқәа амшынла адесант Гагра идыртәоит. Ԥсоутәи аӡиас аҿықәагаразы ақырҭқәа изныкымкәа рҽазыршәеит ацҳа агара. Август 14 ахәылбыҽха Беслан Џьелиа еиҳабыс дызмаз агәыԥ арԥарцәа ирылшоит ақырҭқәа ртанк аԥжәара. Асааҭ 10 минуҭк акәуп 5 рзыҳәан уажәы. 20 минуҭ 5 рахь ус ауан, убри аныҟалаз. 10 минуҭк ҵуеит, атанк ԥаҳжәеижьҭеи уигьы урҭгьы ааины иҳақәлеит. Иаауеит, иааиуа абраҵәҟьа ҳгыланаҵ ҳаԥсы ҭанаҵы ҳгылоуп зегьы. Шәара ара иҟоу шәеизхоума, шәымчқәа зхоума макьана? Ара иҟоу ҳмаҷуп даараӡаны, ҳкомандир дыҟоуп, Аршба. Убриоуп еиҳабыс иҳамоу, ииҳәо ауп иҟаҳҵо. Ара дыҟанаҵ ибзиан ҳгылазаауеит. Аамҭак азы Аҟәа аибашьра алагара алмыршаразы аицәажәарақәа мҩаԥыргон Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи Қырҭтәыла ар рнапхгареи. Аха еилкаан ақырҭқәа аибашьра аанкылара хықәкыс ишрымамыз. Ус баша аамҭа ргон рымчқәа реидкыларазы. Уи ус шакәыз еиликаауан Владислав Арӡынба. Убри азы ауп аӷа иҿагылаз адҵа зриҭаз Гәымсҭа аӡиас аҟны ахырӷәӷәарҭақәа ааныркыларц, Аԥсны аҳҭнықалақь аамҭала иааныжьны. Август 14 аҽны егьырҭ араионқәа рҿгьы аҿагыларазы агәыԥқәа реиҿкаара иалагеит. Урҭ напхгара рыҭон маҷк иадамхаргьы арратә ԥышәа змаз аԥсадгьыл ахьчара иазыхиаз арԥарцәа. Дара ирԥыхьашәоз абџьар шьҭыхны акгьы змамызгьы еиҳагьы еиҳан, ирылшозгьы ирылымшозгьы ҟарҵон рмилаҭи рыԥсадгьыли реиқәырхаразы. Уи ус уҳәозар, ҳара есымша уи ашьҭахь иҳамаӡамызт усҟак, акоуп, ҳара Аԥсынтәыла ҳанхон, ҳадгьыл ҳахьчон. Анҭ иааит, уаха-саха иаҳгари, иаҳшьрида, иаҳцари ҳәа. Аԥсынтәыла ҳнапахьы иаҳгандаз, ҳара ҳадгьыл ҳахьчон. Агәымшәара аадырԥшит аҷкәынцәа, ахацәа. Уаҳа аӡәы иӡбахә уҳәар, егьи иӡбахә умҳәар, уи аԥхьатәи амшқәа раан ус иааӡам. Агәымшәара, даараӡа агәымшәара ду аадырԥшит. Абра Хәыриа избаз са рхымҩаԥгашьа ҳтәқәа хиамызгьы иалшозгьы ҟарҵон. Абас иалагеит 93 мши ҵхи цоз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра. Жәлар Реизара апарламент аиҳабы Лаша Ашәба Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра 33 шықәса ахыҵра инамаданы ажәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Ҳаидгылара иабзоураны ишьаарҵәыраз ари аибашьра ҳалҵит. Хашҭра рықәӡамкәа наунагӡа иаанхоит ҳгәалашәараҿы аиааира ҳзаазгаз афырхацәа. Хьӡи-ԥшеи рыгымзааит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Абас ҳәоуп Жәлар Реизара аиҳабы иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы. Ахыҵ Уаԥстәыла ахада Алан Гаглоев аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара инамаданы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ашәҟәы изааишьҭит. Ари амш аҽны Аахыҵ Уаԥстәыла Аԥснытәи раҳәшьцәеи рашьцәеи инарывагыланы Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы иҭахаз ҳаҭырла иргәаладыршәоит. Иахьагьы аибашьра ҿыц алмыршаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Аҭынчреи аизҳазыӷьареи аҿиареи амазааит, ишәҭыкакаҷлааит Ареспублика Аԥсны, азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Бадра Гәынба ананҳәа 14 рзы 44 шықәса ихыҵит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз иара 11 шықәса ихыҵуан. Аҳәынҭқарра Ахада уи нахыс иира мш азгәеиҭаӡом. Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Ҷалакәуа иажәақәа рыла, Бадра Гәынба иҟаиҵаз аҳәарала аусбарҭа Аҳәынҭқарра Ахада ихьӡала иааиуа адныҳәаларатә шәҟәқәа ркьыԥхьра аанкылахоит. Гәдоуҭа ақалақь агәҭа игылоу аибашьцәа рбаҟа амҵан ауаа рацәаҩын. Аибашьра аамҭа хьанҭеи аҭынчразы зхы иамеигӡази ргәаладыршәон иеизаз. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, адепутатцәа, анацәа, аветеранцәа, аҿар. Анаҩс имҩаԥысит амитинг. Уи ааиртит араион ар ркомиссар Замир Чкок. Агәалашәара амш аҽны имҩаԥгаз амитинг аҟны иқәгылоз ирҳәон ҳаибашьцәа рфырхаҵара атәы. Иазгәарҭон егьа шықәса царгьы, аамҭа шымчыдоу ҳгәалашәара аҿаԥхьа. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа ажәлар ргәаҿы ишаанхо. Ҳанацәа, афырхацәа ҳзызааӡаз, шәҿаԥхьа схырхәоит, иаҳзцахьоу адунеи уахь иҟоу иалхымҵааит. Ахацәа ирзымгәаӷьыз, згәаӷьуаз ҳаҳәшьцәа, амедеҳәшьцәа, идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳажәлар аԥеиԥш бзиа рыманы, ҳАԥсны ахи аҵыхәеи иахьа алахьеиқәҵаратә мшуп. Убри аҩыза уаҳа Анцәа ду ҳАԥсны иазааимгааит. Ҳхәыҷқәа рызегьы еснагь рыжәҩан лашаӡа, рымҩа лашаӡа ҳашаӡа Анцәа иҟаиҵааит зегьы. Иахьатәи амш, агәалашәаратә амш, рхамышҭааит иахьа зызҳауа ҳАԥсны иаҵагылоу аҵеицәа. Убарҭ аҵеицәа рыԥсны иагымзааит, ҳАԥсны рбызшәеи рыԥсуареи иагымхо ацәажәарақәа ҟалааит, аибадырра ҟалааит, абзиабабара ҟалааит, аидгылара ҟалааит. Абарҭқәа роуп иахьа ҳАԥсынра зыхьчо, ҳаргьы ҳзыхьчо. 14-тәи арыцхә аиқәаҵәа, абри наунагӡа абра ҳаԥсадгьыл аҿы иаанхоит. Абри аҩыза рыцҳара уаҳа ҳаԥсадгьыл иамбааит. Ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, Нхыҵ Кавказ ажәлар еизаны агәаҵәа змаз, иааны ацхыраара иаҳзыруаз, ҳара уи дунеи ақәны иаҳхашҭӡом. Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра Гәдоуҭатәи амузеи аҿы асахьаҭыхҩы Руслан Габлиа карандашьла иҭихыз аԥсуа еибашьцәа рсахьақәеи, Қырҭтәыла аиҳабыреи аруааи ркарикатурақәеи, ршаржқәеи, иара убасгьы ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа аԥсадгьыл ахьчаҩцәа илырҭахьаз рнапҩымҭақәа рыхҩылаақәа рцәыргақәҵа еиҿкаан. Амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьыкырԥҳа илҳәеит асахьаҭыхҩы сахьаҭыхымҭак инареиҳаны амузеи ишаиҭо. Иаанхаз аусумҭақәеи асалам шәҟәқәеи цәыббрамзазы ицәыргахоит. Нанҳәа 14 рзы 65 шықәса ихыҵит Аԥсны афырхаҵа, аполитикатә партиа Амцахара алахәыла Реваз Тапаӷәуа. Ҳтәылазы иуадаҩыз аамҭақәа раан иара илиршаз рацәоуп. Аибашьра адәаҿы гәымшәарыла ихы ааирԥшуан. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны аҵыхәтәанынӡа иабџьар кны иԥсадгьыл ихьчон. Реваз Тапаӷәуа иҩызцәа рыбжьара Сушка ҳәа иарҳәоит. Иара ихы аӡыргара бзиа ибаӡом, шамахамзар дызнысыз амҩа далацәажәаӡом. Нанҳәа 14 имшироуп. Анаҩс Аԥсны афырхаҵа иҳәоит ари арыцхә иара изы ишлахьеиқәҵаго. Аибашьра ианалагаз амш, сара сзы аиааира амш ныҳәоуп, иҳәоит Реваз Тапаӷәуа. Сгәалаҟаӡам, сара сгәы злаҳауа уажәы сызгәырӷьо 30 сентября ауп сеигәырӷьо. Сыдныҳәалоит сҩызцәа, сықәлацәа, сара сҩызцәа убра амцахараҿ иҟоу, сара сашьцәа гәакьацәа сызҩызоуп. Ҳара ушьҭа 32 шықәса ҵуеит ҳаицуижьҭеи. Сара сашьцәа Тапаӷәуа срыкәыхшоуп, Кәтол ақыҭан инхо уахь, мызкы знык-ҩынтә анызбо, убурҭ сашьцәа и так аусҳәашьа цас еилыргеит. Арҭ исыцу сҩызцәа аибашьраҿоума, аҩызцәараҿоума, ақәлараҿоума, роума, роума, абарҭ роуп иахьа аиашьарахь сыцныҟәызго, даргьы, ҳаргьы зегьы анцәа ҳаигом, урҭ роуп исыдныҳәало. Аха сара исыдныҳәалоит, аха абри иаразнакала сгәы абри 14 август азыҳәан ианалага сгәы снархьуеит. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны, Сушка Тапаӷәуа иԥсадгьыл ахьчара дгылеит. Уи аԥхьа 1999 шықәса, ԥхынгәы 15-16 рзы дрылахәын раԥхьатәи аԥсуааи ақырҭқәеи реиҿагылара. Уи иахырҟьаны ҩышықәса харада хара идҵаны Қарҭ абахҭа дҭакын. Реваз игәалаиршәоит усҟантәи аамҭазы аԥсуа ҿар фырхаҵарыла аҿагылара шаадырԥшуаз атәы. Абри 92 рзыҳәан убысҟан аҷкәынцәа ирацәаны, нас аџьабаа рбаны, бџьарда, гьыда, ԥышьашәала, хаҳәла, рмакырала ус иаанаҳкылаз ирацәоуп даара. Аха, аиаша уҭахызар, иуҳәозар, усҟантәи аамҭазы Оҭар аҵәы иҿаԥхьа дыргылан, Алхас шьаҟрыла иахьа Аԥсынтәыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихьӡыҵоуп, нас Гагра ныргоз аӷеит аҷкәынцәа, ҳәа нас рыцҳа Инна Ԥшьба, уигьы агитара аӡамкәа асолдаҭцәа, ақырҭцәа ракәу џьишьан, абас нас абахҭа ҳаицҭагылан зегьы. Изхыҵуаз ажәлар еиқәырхатәуп рҳәеит, ажәлар зегьы-зегьы аплощадь еиқәырханы, Уазган иԥсы сакәыхшоуп, убысҟан дан, Саид Ҭаркьыл дыҟан, Андреи Қәаранӡиа даан, абарҭ зегьы-зегьы иакәыршаны, зегьы ҟаҵаны, убас иаанаҳкылаз аус ауп. Аԥсуаа ҳахьыҟазаалакгьы есымша аиаша ҳашьҭан, ҳа ҳтәы ҳашьҭан, аӡәы итәы дунеихан ҳашьҭамызт. Реваз агәыԥ стрелец далан, Лабра ахақәиҭтәреи, егьырҭ Мрагыларатәи афронт аоперациақәеи дрылахәын. 1992 шықәса, ԥхынҷкәын мзазы, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагылан имҩаԥысуаз аибашьратә операциа далахәын, иҩызцәеи иареи ирыкәшеит. Убраҟа ахәра ӷәӷәа шиоузгьы, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа дытҟәаны дыргоит. Убри ашьҭахь иԥшәмеи хҩык ихшара ихымыз ихабар рзымдыруа иҟан. Аԥшыхәра ицоз аҷкәынцәа рыла еилкаан Реваз Тапаӷәыа Очамчыра дытҟәаны дышрымаз. Ақырҭуа полковники иареи еиднырыԥсахлеит. Уи ашьҭахь ихәра иахҟьаны ахәышәтәырҭа дҭашәоит. Аха ихьаақәа дырмыхәаԥшкәа Гәымсҭатәи афронт ахь деиҭахынҳәуеит, абаталион Горец ашҟа. Дрылахәын Ԥхынгәымзатәи, Цәыббрамзатәи ажәыларақәа. Аибашьра иадҳәалоу ахҭысқәа ргәалашәара сцәыуадаҩуп, иҳәоит Аԥсны афырхаҵа. Ацәгьеиԥш ҳаидгылара аиааирагьы ҳзаанагеит, иҳәоит иара. Лабра, Кәтол, зегьы-зегьы аԥхьалатәи аибашьра ҳаналаго азы, иахьа абри Кәтол уахьалало, убысҟан убрахь акәын ҳахьааз, Дельфин ахьӡуп, уажәы усҟан Дельфингьы ахьӡӡамызт, аԥхьа убрахь Кәтол аа зегьы-зегьы Кәтол ацентр аҿы ҳаизан, аибашьра аналага, убра ҳаан зегьы. Ацентр акәын, егьи Лабра, егьи арахь хыхь иҭацәын, уахь аӡәгьы макьана имнеиӡацызт, зегьы убрахьынтәи ҳашааз, нас убра ҳаан, жәамш раҟара аҷкәынцәа уа дыҟан, бандик ҿу аҷкәынцәа рацәаны, аиашьара зегьы-зегьы убра ҳаан. Нас ҩынахысы Лабра иаҵанакуаз, Лабра ахь ҳхы ҳархеит. Иахьа схы сақәгәырӷьо сыҟоуп, схы, сыхшара, смаҭацәа ирыцҳахаз аиааира амш ззымбаз ҳфырхацәа роуп, иҳәоит Реваз Тапаӷәыа. Аибашьра еилгеижьҭеи 22 шықәса шыҵхьоугьы, уи иадҳәалоу ахҭысқәа ргәалашәара уадаҩуп. Аибашьцәа рзы аамҭа цацыԥхьаӡа уи ахәра аҽарҿыцуеит, аха иагьа ус акәзаргьы, еиҵагылоу абиԥарақәа ибзианы ирдыруазароуп рабацәа, рабдуцәа знысыз амҩа хьанҭатәы. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәоит Аԥсны иаҭааз Санкт-Петербургтәи ақалақьтә еизара аиҳабы зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаа Фазлыбеи Аҩӡбеи Асҭамыр Аршбеи асасцәа ирыцны, Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Нанҳәа мза 14 рзы раԥхьаӡа акәны Санкт-Петербург Аҟәа арейс аҳаирплан тәеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаиртә баӷәазаҿы. Урыстәыла аҩадатәи аҳҭнықалақь аҟынтәи арейсқәа мҩаԥнагалоит аҳаиртә еилахәыра iFly. Аҳаирплан иацааит Санкт-Петербург ақалақьтә еизара ахантәаҩы Александр Бельски зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Абар Пулково аҳаиртә баӷәаза аҟынтәи аҭыхымҭақәа. Санкт-Петербург Аҟәа аҳаирплан аҭалара рҽазыҟарҵоит апассаџьырцәа. Урыстәыла аҩадатәи аҳҭнықалақь ахь иааиԥмырҟьаӡакәа аҳаиртә мҩа аартра Петербург инхо рзеиԥш Аԥсны ауааԥсыра рзгьы хҭыс дууп, избан акәзар, Санкт-Петербург инхоит ҳџьынџьуаа маҷҩымкәа. Аҳаиртә ԥыррақәа мҩаԥгахалоит мчыбжьык ахь ҩынтә, 300-ҩык рҭыԥ змоу аҳаирплан ала. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба Санкт-Петербургтәи азакәанԥҵаратә еизара ахантәаҩы Александр Бельски напхгара зиҭо аделегациа идикылеит. Аиԥылара иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Уважаемый Александр Николаевич, дорогие друзья, позвольте поприветствовать вас в столице Абхазии, в Сухуми. Рад видеть вас. Мы буквально недавно побывали на Питерском экономическом форуме. В рамках проведения этого форума у нас состоялась встреча с губернатором Санкт-Петербурга Александром Дмитриевичем. Все те вопросы, которые мы обсудили, они очень активно реализовываются. И один из этих вопросов — это начало регулярного авиасообщения между Санкт-Петербургом и Абхазией. Мы благодарим за то, что такого рода решение принято. Знаю, что такие решения принимаются не просто так. При этом, несмотря на все сложности, мы сегодня можем отметить, что этот проект реализован. Уважаемый Александр Николаевич, дорогие гости, вы сегодня прибыли в особый день для нас, день начала войны. 33 года тому назад, буквально в это время, происходили первые столкновения между грузинскими войсками и абхазским ополчением. Сегодня совершенно другая мирная жизнь. Но, несмотря на это, мы не забываем наших героев, не забываем ветеранов войны, которые ценою своей жизни отстояли право народа жить на своей собственной земле. Я благодарен вам, что вы до нашей встречи приняли решение, значит, возложить цветы в парке Славы. Для нас это очень приятно, что не только мы чтим память людей, которые проявили героизм, и наши гости с большим уважением и относятся к нашей истории, к народу нашей страны. Глубоко уважаемый Бадра Зурабович, ну, сначала я хотел бы вам передать теплый привет Александра Михайловича. Я знаю, что вы сегодня уже с ним созванивались и разговаривали. Ну, вот так сложилось, что волею судеб мне повезло побывать в Абхазии. Первый рейс из Санкт-Петербурга. Мы тоже немножко переживали, каким он будет, но могу сказать, что при условии того, что это достаточно большой самолет, он был заполнен более чем на 50%. Это, ну, несомненно, как бы успех. Это рейс, который будет востребован, я уверен, да, жителями нашего города, всего северо-запада. Мне кажется, что это действительно такой большой шаг навстречу друг другу. Вы абсолютно верно отметили то, что на экономическом форуме была встреча, которая, я уверен, что превратится в такое плодотворное сотрудничество. Знаю о намерениях правительства города Санкт-Петербурга уже в следующем году подписать соглашение, зная то, каким образом работает наш губернатор и правительство, уверен, что оно будет наполнено серьезной дорожной картой. Те проекты, которые уже сейчас обсуждались, да, те проекты, связанные с образованием, то, что касается ребят, которые приедут уже, я знаю, есть договоренность к нам на стажировку, то, что касается возможности помощи по взаимодействию как техникумов, так и, соответственно, школ. Уверен, что станет хорошей традицией это приезд выпускников, которые из Абхазии будут приезжать к нам на, наверное, один из самых лучших праздников в мире для выпускников, это «Алые паруса». Поэтому здесь взаимодействие, конечно, наше будет налажено. Но важные моменты, конечно, связанные с тем, что на сегодняшний момент мы видим, как много меняется в Абхазии. Видим те проекты, которые вы сейчас пытаетесь реализовывать для того, чтобы вывести страну на абсолютно другой уровень. И здесь, конечно, мы готовы помогать. И с Александром Ильичем мы обсуждали вопросы, связанные с помощью, в том числе и в тех сферах, в которых Петербург добился достаточно серьезного прогресса. И все, что касается любой помощи, которая потребуется, я думаю, что Петербург обязательно поможет. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Галеи Тҟәарчали араионқәа дырҭааит. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара зырҭаз араса аус адызуло анаплакқәа русушьа гәеиҭеит. Тҟәарчал араион Гәымаа рқыҭа араса аус ахьадыруло анаплак аҿы ҽнак иалагӡаны хтоннак рҟынӡа ирыцқьо аалыҵ аекспорт иаздырхиоит. Аусурақәа 80% амыругақәа инарыгӡоит. Шықәсык иалагӡаны 700 тонна рҟынӡа араса цқьа ҟарҵартә алшара рымоуп анаплак аҿы. Ацех хәышықәсоуп аус ауеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп 100 гектарк рҟынӡа арасаҭрақәа шрымоу, урҭ рҿы 70 тонна рҟынӡа аҽаҩра ҭаргалахьеит сынтәа. Рхатә харџьқәа рнаҩсангьы анаплак аҿиаразы аҳәынҭқарра аҟынтәи 20 миллион мааҭ ацхыраара роуит. Хә-тоннак араса бзиа абас иагәылхны иҟауҵарц азыҳәан, 10 тоннак иԥҽым аус адулароуп. Араса ҳара макьана иҳадҳкылаӡом, ҳара ҳхаҭа иааҳрыхыз араса 100 гектарк инарзынаԥшуа арасаҭра ҳамоуп, убра иааҳархыз араса, убриоуп макьана аус здаҳуло. Ииашаны иуҳәозар, иара иҳадаҳкылогьы макьана уиаҟара ыҟаӡам, ауаа имаҷны иааргоит, ақыҭанхамҩа аминистрра, агьи Аԥсны Ахада ихь зхы нарханы абри ԥсыхәа амазар, абри араса убрахь ишцәало, Қырҭтәылаҟа ирымго ԥсыхәа амазар, убригьы ҳара иаҳзаанрыжьырц ауаа аусурҭақәа раҳҭо, ҳаргьы аҳазалхратә органқәа рахьгьы џьара мааҭк ҳҭап, акы алаҳҵап, ҳаргьы ҳҭаацәа ирыхәо ак ҟаҳҵап, уи аҭагылазаашьа ҳарҭап. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Гал араион Қьецба имҩаду аҟны араса аус ахьадыруло ацех даҭааит. Анхаҩцәа рҽаҩра ахьаларҵо анаплакаҿы уи рыцқьаны, аҭра ианҭарыԥсо аҟынӡа аалыҵ аетапқәа ирхысуеит. Ҽнак иалагӡаны иԥшны иҟоу араса 800 кьылак рҟынӡа еилырхуеит. Уи рнапы алакуп хәҩык аусзуҩцәа. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа араса ахаҭабзиарагьы еиӷьуп, аҽаҩрагьы еиҳауп ҳәа азгәарҭоит араҟа. Ҵыԥх 60 тонна рҟынӡа аалыҵ аус адуланы Москваҟа ишьҭын. Абжьахәаа ахәҵәцәагьы ҳзааргалон, аха абжьахәаа ахәҵәцәа аиҳара зегьы наҟтәи аган иргоит. Ҳара ара зхатәы змоу араса зхатәы анхацәа роуп еиҳарак иаҳзаазго. Сара уажәы абжьахәаа ахәҭҩы 140 ҳәа иааихәозар, сара 160, 155, 10, 15 мааҭ ацҵан иаасхәоит. Анхаҩы исҭар иаҳа еиӷьасшьоит сара абжьахәаа ахәҭҩы исҭар аасҭа. Ҳадаҳкылалак араса макьана иаӡоуп, арҩарҭа ҳамоуп, абакқәа ирҭаҳаԥсоит, иҳарҩоуп, ишақәнаго атемпература аҟынӡа ианааилак, нас иԥаҳҽуеит, нас аԥшраҟынтәи аилыхра абрахь аҳәса ирзааргоит ахацәа, аусзуҩцәа. Ари ацех аашықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи, анаплакаҿы афотосепаратор аҭахра ыҟоуп, уи аҿы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара иазыԥшуп. Русураҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа ируакуп аҭыԥантәи араса ацәа шахо аҳәаанырцә иахьцо. Хатә џьабаала иааҳартит. Аԥхьаҵәҟьа ианаҳартыз 15-ҩык рҟынӡа аусуцәа ҳаман. Уажәы, нас, аусуцәа маҷуп, избанзар, аус здаҳуло араса маҷхеит. Аарыхра ыҟоуп, аха ицәало араса Қырҭтәыла аганахь ииасуеит, ара аус здаҳуло араса маҷуп. Хымз аус ҳуеит, иаанхаз аамҭақәа аусутә ҳамаӡам азыҳәан, ҳусуцәа ҳцәеимпит. Аҳәынҭқар иахь аҳәара ҟаҳҵоит, ицәало араса абри ҳзаанхар, аус адаҳулартә, абра ацехқәа змоу рацәаҩуп Гал араион иахьаҵанакуа. Векәа имҩаду аҿы иҟоуп араса аус ахьадыруло даҽа цехк, араҟа 20 рҟынӡа аусурҭатә ҭыԥқәа аԥҵоуп. Зегь раԥхьа араса алаҵара иааиуа анхаҩцәа рааҵәақәа ирҭо аалыҵ ахаҭабзиара гәарҭоит, анаҩс ахәшь ақәдыргылоит. 90% ихиоу аалыҵ Урыстәылаҟа идәықәырҵоит. Стартовая цена в этом году за орех начался с 90 рублей. Спрос начал расти. Исходя из этого, ну, сейчас цена колеблется вот приблизительно от 100 до 150 рублей, плюс-минус, вот в зависимости от качества. Ломаем из 100 штук, например, выход если 80, то есть коэффициент как бы на сегодняшний день 18 рублей на 80, и как бы вот так сверяем вот цену. Всегда есть орех высшего качества, среднего и низкого качества, в зависимости одной цены на каждое качество урожая, такого как бы нет. Второй вопрос — конкуренция. Конечно, вот у нас есть одна граница, вторая граница. И когда в зависимости от курса доллара, от курса тоже много чего зависит, конкурирует, конечно, вот когда фундук выходит вот за пределы России в сторону Грузии. Надеемся, что улучшится ситуация. Мы платим вот рабочим, вот женщинам, которые перебирают, 15 рублей за килограмм, за перебранную уже, за готовую продукцию. И как бы у них зарплата плюс-минус варьируется от 1000 до 1500 рублей в день. Анаҩс имҩаԥысит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуеи Гал араион ахада Константин Ԥлиеи реиԥылара. Уи аҟны иазгәаҭан аграртә раион анхаҩцәа аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шроуа, уи ахырхарҭа аринахысгьы адгылара шамазаауа. Ашықәс араса азыҳәан ицәгьаӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳара убас иазгәаҭоуп, Аԥсны 10 000 гектар инеиҳаны иҟоуп арасақәа. Рызегьы-зегьы рхы иадмырхәозаргьы, аиҳараӡак 8, 9 нызқь гектар иахьа араса аадырхуеит. Убрантәи, нас, ироуеит, нас, гектарк аҟынтәи 2 тоннак рҟынӡа ҳәа иԥхьаӡазар, аки бжаки 2 тоннак, нас, напы адызкыло, 20 нызқь тонна рҟынӡа араса Аԥсны иаарыхыртә аҭагылазаашьа ыҟоуп, егьаадырхәоит, нас, иаазырхәо рзыҳәан. Ҳара аҳәынҭқарра, нас, ахадара излаҳадырҵаз ала, анхацәа ацхыраара даараӡа абри аганахьала ирымоуп, избанзар, уи дара рус адырулароуп, дара рџьабаауп, араса еилыхтәуп, аҵа рыцқьатәуп, аха абри ахәшәтәра аҟны ахәшәқәа рыла араионқәа зегьы еиқәыршәоуп, абар ҩышықәса, хышықәса ҵуеит, хәыда-ԥсада араионқәа шаҟа рҭаху, шаҟа гектар ыҟоу арасаҭрақәа, абриаҟара арасаҭра мацарак акәӡам, егьырҭ акультурақәагьы, амандарингьы зегьы ирықәнаго ахәшә абри Урыстәылантәи иаахәан, иара агуманитартә цхыраара иҳарҭогьы, ақыҭанхамҩа Урыстәылатәи ацхыраара, абарҭ зегьы неилыркны еснагь араионқәа ираҳҭоит. Мрагыларахьтәи аҳәаа иахганы ирго арасазы аҳәынҭқарра ӡбамҭак аднакыларц азы аҳәара ҟарҵоит ацехқәа змоу анаплакыҩцәа. Араса продукциа ирмоуа аҟынӡа инеит, избанзар, ахә иаҟароуп анхаҩы иахьиҭиуа. Ари анаплак ахь ириҭо, ма иаахәаны Қырҭтәыла иаҳҳәап изго, ара ишцәало. Убри аҟынтәи ҳара хәыҷык дара, абри арасааӡаҩцәа азҵаара иқәдыргылаз иазгәаҭан, убри изы алагалажәа ҟаҳҵоуп иҭҵааны. Абри анхаҩы иаазырхәо, иԥырхагамхакәа, ишиҭиуа ахә иԥырхагамхакәа, абри анаплакқәа аус руртә еиԥш, избанзар, анаплакқәа рҟны аус руеит 10-ҩык, 20-ҩык ауаа аус руеит, урҭ, нас, рабочие места ҳәа изышьҭоу рыла еиқәыршәоуп, аусутә ҭыԥқәа рыла иршәоит аналогқәа, иршәоит ашәахтәқәа, нас, ауалафахәы зауа зегьы имшәо, иара аналог инспекциа аан иқәгылоуп аучет, абарҭ зегьы-зегьы азгәаҭан, аҳәынҭқарра иахәогьы, иара анхацәагьы ирыхәо еиԥш, абас убри изы алагала ҟаҳҵар ҳҭахуп, ишцәало, араса ишцәало Аԥсны иалган, еиҳараӡак Қырҭтәыла аагара азин ҟамларц азыҳәан. Уи анхацәа ирԥырхагахаӡом, избанзар, убарҭ иаахәан Қырҭтәыла изго ишцәало, иршәо ахә абарҭ анаплакқәагьы иршәо. Уи хымԥада иазгәаҳҭоуп, уи ҭымҵакәа иҟаҳҵомызт. Убри аҟынтәи ари ҟаҳамҵар, ҳнаплакқәагьы усуратә роуӡом. Иахьа Гал араион ахада иҟны ҳаҟан, Тҟәарчал араион ахадеи ҳареи, нас уа иаҳа имаҷуп, аха аҽеимадара ҟаҳҵоит, ҳалацәажәоит, нас анаҩсан, абри дара иқәдыргыло азҵаара аҳәынҭқарра аиҳабыра рахь аҟынӡа инаҳгоит, абри азин иахьынӡамоу ишзакәану ала абри аҩыза аҭагылазаашьа, нас ахылаԥшра иоурц азыҳәан. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа игәаҭаратә ныҟәарақәа ирыциҵоит егьырҭ араионқәа рҿгьы. Амра Зарандиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭахь инеит, уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, нанҳәа 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 15-20, ҽынла 25-30 градус ишоуроуп, амш анӡа аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.